Dos yn dawel drwy'r sŵn a'r prysurdeb, a chofia am yr hedd y geir mewn tywelwch. Hyd y gybo modd, heb bildio, bydd ar dylere da a phawb, llefarad y wirionedd yn eglur y thawel, gwryndawa ar eraill, hyd yn oed y diddeall ar anwybodus, mae gan ddynt hwythau I stori. Gochela rhag pobl swnllid ac ymwysodol, mae'nt yn drallod i'r ysbryd. Os cymharad y hun ag eraill, balchder a chwerder sy'n dy aros. Yn wastadol, fe fydd rhywrau yn fwy neu llai na thi. Mwynhad y gynlluniau a'th orchestion. Efallai yn ddyn nod, cadwad ddordeb yn dy yrfa. Mae'n eiddo gwerthfawr mewn amseroedd anwadal. Bydd yn bwyllog mewn materion busnes, mae'r byd yn llawn twyll. Ond na y dawau hyn dy ddallu i'r hynwedd sydd. Niferus yw'r rhai sy'n ymdrechu am ddelfrydau uchel. Ym mhob man, mae bywyd yn llawn gwrhydru. Bydd yn tŷ dy hun, yn anna dim paid a ffugio serch. A na fydda'n ddirmygus o gariad, yngwyneb yr holl ddiflastod a siomedigaeth, mae mor fythol wyrdd ar glaswellt. Derbynion garedig gyngor y blynyddoedd, gan ildion i'r ddasol bethau ei ieuenctid. Mae thrina gryfder ysbryd y dywarchod rhag trallod I symwth. Na ddiffigiad y hun gan ofidiau tywyll, blinder ag unigrwydd i'w ffynon am y lofnau. Y tu hwnt I ddisgyblaeth iach, bydd yn dyner a thyd y hun. Rwyt yn blentyn i'r bydysawd, ddim is na'r coed na'r ser, mae gen ti yr hawl I fod yma. A pina yw yn glir I ti neu beidio, sy'n dwywaith fod y bydysawd yn datblygu fel y dylai. Bydd mewn heddwch y dyddiw, beth bynnag y dychmyga ef I fod. A beth bynnag fod ymdrechion a thobeithion yn ryswch swnllid bywyd, bydd mewn hedd a'th enaid. Gweithar oll ffigio, slafdod a breddwydion chwal, mae'n dal yn fyd gogoneddus. Bydd lawe, ymdrecha I fod yn hapus.